Pia mono abarari bamang'ana asamarieta ngoroku Lamex kweyo Nyancha MCA Itibo Ward aseri koria rero na banokogechi wokonene asokorora for the first time echachi ekomekie cocktail yebina aseng'encho kero narigererio mochachi yona kiakore bina biae ebina bitari related in any way bitabwati usiana ende yonsi obi mixi ko bibetereri erinde bikirane une birengereri byo mo senator Eric Okongo mugeni atagete patirero na kumirina omochachi na bakora pastor in justice neri omochachi onye na bo judiciary akokorega asiga no muntu na bakorusi wobisi go muntu makora pastor na mororeira mabera na nere no enere bana bae na bisakubia MB kogendera bosibuya kuchibosio lakini egente kenene ntu ara assembly ali toko ira chiota chianga ko ba respected na and I want today to tell Eric Okongo mugeni that mashinani is unstoppable oikatoge nderere mpaka ase justice yego chagocha oru Nairobi oche Nyamira otige mekono konya gokora yokonya kominyoka kurigichi chachi gochiborere ndagera kubaira mpaka buogo still into na MCA tochore na abantu nande nintu togo determine ngotogo kora neregas aseng'encho litukuria rero na ando mochachi na baika na basire ruti ototebi takonyara gotochorera mu speaker tuatebire nande na tuachoro mu speaker togo kora neregas akoroku Enoch Ogori Okeru ntunto bwati nande mang'ao the 22 of us still ngogendra turi gokora gasi yaito uchimotu mpaka ase justice gotoka nande ntotekie getambo kirekenene uchia sokororana omochachi yo yasaunireria nere ntomotekerie getambo kero kumuira bosio erinde nere afesie kigambiro na aseki nere gotima itigo senko ngagoreretwe lakini rende ninje manye lakini rende ekiagoreretu gekogera lera gukwana mang'ana atare ngamaya asabozi bwa Banyamira akoruri kende gionzi na berenge na omuntu ora asome gento omanya goge korwe ruri nya yamone kerage nje samari tangoro komo muskenyangana ase ritukulia lero naba no mustuko monene ase attachment ya korwali ya pomet nare gukwana iga intwe unabasika Banyamira wikirabone ga 22 na nabasika Banyamira 22 ni mtoko choro mu speaker na ni ndu speaker ko gambira tiri koti egoto tenga ito kwanda kuchi amangana akorakana asedi tukulia rero na bona ranga chikoti cheito chiabere no kunereria njigo nyara utonere una account assembly ya Nyamira asaba siketo chorire 22 tumwana to komanyanga ngogo tuterenera mutu ali jaito wikirabona iga una toko kwana into basika Banyamira omusiketo bwato no musiko kero nero guturenera muno musipiko ito ase judgment ya korekana litukulia rero na botoko tabanga tokorere tibuya because o sekuriria assembly elia amangana akorekana ororo amarua kuirwa ororo ebibago nebinto bine byonsi twakanire nga ntoko nyara gutegerera assembly ya Nyamira ngomo chachi eseng'enjo omusiko Kongo kuunireria basike baito na basike bonsi asendo yo mobo ekero tuachoretwe nera achorire ku senate na tuachorwa una assembly atige tochoro mu speaker ito na ndatigo mu speaker ito gotenera tokorega sieto ya Nyamira ndia mona basike bambe case kera se kotiere Kisumu ne kotiere Nyamira. Number 2 omo jaji olie binta kwana ose binta kwana kara ko ruling ya le binta bana siasa bakonya kokwana and this is the reason why for the last 3 or 4 days abana siasa aba kana bakonya kokwana le binta bakonya ko celebrate nga korbomet meaning okonya rangori banyorana kora against justice ngantu aba MCA Nyamira County majority aba MCA tore 2022 ngori katore petition na ndeko wato Judicial Service Commission amana yo mojaji ante to wori mo Chief Justice Koome that the judiciary has become too corrupt even for the owner to see. We are going to make a decision ngori katore ko bwati na kiekerete uamuzi egacha kozi uamuzi no origereri ande go share tore judgment ni morigeri na kiere ebintu bya kwaneru there are not issues for determination as a court here na mbaingo chikokora kabisa nte bya abantu baito Banyamira ndo bill in unity na reconciliation
but you also believe in justice. There cannot be unity and reconciliation if we ignore issue of fairness and issue of justice. So we are continuing to pursue issue of justice back at the most logical conclusion. Thank you. Vararia Samarieta no Mheshimiwa Kirenya Kang, Special Elect Nyamira County Assembly. Asali tukulia lero n'abana omwijano ekere narora ruling ya Ruiru Asipomed egoteba buna Mheshimiwa Speaker Okero nigari impeached. Muchacho gwate kine kerero amangana Speaker Okero impeached njare ngororo timaitu buna neri sakaria mutandadi egekoera ekina bwate ngeri ogoteba na kinya baro na resign tikorwa obo MCA wa ekerenyo god bono konyoro somire bintu binde byao amangana Mheshimiwa the Speaker Okero. So anyanye kera bachachi na bakarega sensitivity ya Kenya ekororekana buna ntubwati bumaene egekoera egentare ko gambira ya nege tukiarenge kia omunya korente kia Mheshimiwa Speaker Okero amangana impeachment itwe tora abantu 22 n'abantu barenge gana bono bade goserekea bagogete na kimoko goka ingigia itweke nege koera ntubwate Speaker yeito yore bunge masinani yokorokwa enoku Speaker enoku Okero. So ntubwate we have numbers ekere tubwate numbers indu togo choro mu Speaker ito kuna bono gatote abantu banyamira aya korekana se tukolia lero mwara abantu bagogete bakore bintu gochia mangana itarabo na ndanya ndio muchacha kubwati o maana sa mangana yo maana wanyasa amangana ale County Assembly ya Nyamira ekero konyora amarua konywe bororo assembly ndi yabepa ekero moko okere bintu bitari kanga gari bono uri uko na cheki nekeria tale kuna chenjirana cha lero asenge nje ekero gokorayo indu tubwate Speaker Enoku Okero ne Speaker ito na ende tubwate we have numbers abantu 22 ase igo indu twachori Speaker na bali bara abantu nara barenga abantu semba no 7 boka barenge. So ekero korora abarari kero mokorora we have numbers tole maiga ya Enoku Speaker Okero ama na Deputy Speaker Oyole Abel Mose na antubwate bakachi commissioner. So ensemeria imbali kasete our side ababonsi bale kasete tibuna tubwate crack okorokwa Nyamora nigale kasete ase nero kuba umusara nero okora kirekemo. So intunto bwate chinguru to kyo gokore binta se bunge masinani asa abantu baitu banyamira